Hello, a very good morning to everyone. Thank you for coming to listen to this symposium on early recognition and referral of children with speech and behavioral problems. And this is organized by the Myanmar Pediatric Society. As you all know, it's not easy to raise children, especially people who have become parents. Everybody knows about that. And you will find children who are naughty sometimes. Some are impulsive, very difficult to give discipline. However, most of the children are perfectly normal. And it's sometimes difficult to see whether they are still normal or they are, because some parents are really worried about whether the behavior is something that they know from social media or from friends and families, whether their children have like autistic behavior or whether they have hyperactive behavior. So there's a big concern for children, for parents. And so we will try and talk to you about, the behavioral problems and how to recognize and when to refer to us. So also, parents worry when the children do not start speaking at the expected age. Most parents want their children to be very intelligent, want earlier milestones achievement, which may not be achievable, even though they are within the normal limits. We all know that speech and language problems could be earlier signs of learning disability, and this keeps parents worried. However, all children, not all children with speech delay have language problems or some intellectual delay. Now, you might have heard about Albert Einstein, who is a certified genius, and he started to speak full sentences only at the age of 5. So even based on his speech delay, there is a syndrome called Einstein syndrome, where some of the children who are delayed in speech are diagnosed. Most of them become those with very high thinking and intellect in the future. You may have heard about children who are not well to speak, like lisping, like lisping, but some are stuttering. Very difficult to speak and then they stutter. But if you look at Joe Biden, or is the current president, 46th president of the United States, he stutters a lot. But it is his mother who encouraged him so much every day, encouraged him not to be, anxious too much about his stutter. Then he became a very successful politician. He's a lawyer. He's a very successful politician for past 30 years. So not all children with speech problems have difficulty or intellectual delay. And of course, some of them will have low self-esteem because of this. And if you must have heard about King George VI. King George VI is now Queen Elizabeth's second father, who was the King of England at wartime, World War II. And he's got stutter until he was very old, until he's a prince. He's a prince. And he was very happy to be like Prince of Cambridge, because normally Prince of Wales are the heir to the throne, and his elder brother Edward didn't take the throne. So he was very worried because he doesn't want to become a king because of his stuttering.
So this is how self-esteem can affect children, people who have stuttering. And sometimes, speech delays are in association with behavior problems. And sometimes behavior problems have two conditions in the same person. So we are here to listen to the neurologists, the trained neurologists from Young Children's Hospital who have been working with Professor Jolyon for several years. And they have done clinics on this, and we will be hearing from them. And especially this symposium is catered not only for pediatricians, but also for general practitioners who see a lot of children, every day, and then they have to explain to parents, whether they are normal. And then when should we start worrying, and when should we start referring to specialists? So this is what we aim to do. And our symposium will be followed by our colleagues from Mental Health Society, who will be talking on how to manage children with behavioral problems. So it's very convenient. It's also good for all the listeners that we can continue to listen both together. So I'll hand this over to Professor Jolyon, who will start to talk about the themes of our work and then who the speakers are. Professor Jolyon, please. Thank you, Sia. Very good morning to everyone. So as Professor Sia Wimohan said, the speech language and behavior problems are very common in children as primary, or whatever you got, genetic disorder, or maybe secondary to other primary neurological diseases as well. So that's why we arranged this symposium today, not only for general pediatricians, also for general practitioners as well. So today we are going to have 3 speakers. They all are pediatric neurologists working in a child neurology unit in Yangon Children's Hospital. And they are going to have the 3 topics. The first will be the overall speech language and behavior problems in children. And the second and third speaker will talk about the 2 common disorders we tend to see in day-to-day practice. So the second speaker will talk about the speech delay and how to approach and when to refer. And the third speaker will be talking about the hyperactive child. Again, how to approach and when to refer to the specialist services. So first of all, may I introduce to the first speaker. The first speaker will be Dr. Neilin, who is a pediatric neurologist in Yangon Children's Hospital. He received his MBBS degree from University of Medicine in 2007 and his MSc Pediatrics from University of Medicine 2 in 2015 and MRCPCH from the Royal College of Pediatrics and Child Health in 2016. He was trained his pediatric neurology, clinical fellowship in pediatric neurology in National University of Campus, Malaysia in 2019. And he'll be talking about the common speech, language, and behavior problems in children. So Dr. Neilin, please. Thank you. Thank you very much, bro, for your kind introduction. I hope you all can hear my voice. Okay, let me share my slides. Hope you all can see my slides, and very good morning and to all. And my topic is common speech and behavior problems in children. And it is my great pleasure to be one of the speakers in the very first virtual symposium of 67th Myanmar Medical Conference. So this is my presentation outline. And actually, there is a close relationship between the speech and language problems and the behavior problems. And I would like to mention the normal and these problems in children. And what about the role of primary healthcare providers in early recognition and timely interventions of these problems?
So we as an organism have to respond to various stimuli in terms of behavior, and behavior so is the observable response or action to a stimuli. So one of the behavior is the speech and language, because in terms of speech and language, as including the sign language, it is one of the way to express our behavior. So there is close relationship between the speech and language and the behavior development. So one of the pretty good example of language development and the behavior is development of the behavior is the real life story of the Helen Keller. You all will know that the Helen Keller was as a childhood she got visual and auditory impairment, and she have struggling with the speech problems and language problems. So she has many behavior problems during childhood. So her life story is a very vivid depiction of the way that language impairment can impact behavior. And the movie, The Miracle Worker in 1962, and this movie showed the life story of Helen Keller. And this movie got the 5 nominees for the Oscar, and then the 2 main role of Helen Keller and her teacher Annie Sullivan got Oscar winner. So her teacher Annie Sullivan, and she developed a sign language for Helen Keller, and after getting this sign language, and her behavior is much improved, and Helen Keller is one of the first degree holder of the Bachelor of Art. So I would like to move on the language impairment. Language impairment is difficulty in one or more of the areas of processing and the use of rules of language. And so it can exist at the level of phonology, which is the combining sounds, like including the stuttering and dysphonia, etc., and implementing the grammatical rules, or using the language appropriately according to the context and the background. It is called the pragmatic. And one of the study in 2002 showed that 71% of children with behavior disorders were found to have underlying language impairment. So language development, language impairment have significant impact on the behavior development and also the problems. So I would like to move on there. What is the boundary between the normal and problem behavior? It is very delicate and it's not always clear, because its level is determined by the context in which it occurs, like the situation and time this behavior developed, the behavior problems occurred, and the child's own family values and expectation, and also the cultural and social background. And also it depends on the child's level of development, which vary greatly among children of the same age. So sometimes the abnormal behavior is very obvious to detect, but sometimes it is very delicate to detect. And so early childhood is childhood period is very prone to the behavior problems. And because the early childhood is a phase of rapid development of the skills, and they have to learn to regulate emotions and to some extent and control their behaviors. So these skills have to function them in different settings. And if a child develops behavior problems, it is a sign that this child hasn't yet developed the skills to cope with these feelings. And so behavior problem is not uncommon to occur during this period. So what about the burden of behavior problems in children? Most of the study in both Eastern and Western were all over the world. It's estimated around about 10 to 12% of the children have behavior problems. But in these studies, they told that and this is underestimations, and there should be more than this estimation. So although we don't have the public and community data, our neurological OPD consultations show that
about 1/5 of the children present primarily with the language impairment, 1/6 of the children present with primary complaint of problem behavior, although other 2/3 of the children have other main primary complaint, but and on detailed discussions with them, and 2/3 of them have overlapping with either language impairment or behavior problems or both of them. So problem behaviors and the language impairment is very common in children, especially in the neurologically impaired patients. One of the study by Differential in 2016 on mental health status of adolescents in Southeast Asia, it is not uncommon to occur suicidal ideation, including also the anxiety, depression, and substance abuse. And these data are not uncommon. And a retrospective study of these adolescents show there is significant behavior problems during early childhood. So early childhood behavior problem has also significant effect on the adolescents and adult mental health problems. So we need to know and we need to evaluate an early interventions of these behavior problems during childhood. So they can present either primarily or secondary as a comorbidity of other medical and neurological problems. And here I would like to emphasize on the encephalitis and also autoimmune encephalitis, ATEM, and other chronic neurological conditions like other neurodevelopmental disorders, cerebral palsy, epilepsy, and intellectual disabilities. They usually present with behavior problems or language and speech problems. So this slide shows the factors, various factors contributing to the behavior problems, which include child-related factors, environmental factors, and the family-related factors. And on evaluation of these children with a behavior problem, we need to explore these factors which can contribute to their behavior problems. So these table shows the DSM-5 and ICD-11 classifications of the mental health problem, but the common ones in children were either internalizing or externalizing problems. Internalizing problems, for example, anxiety and depression. Externalizing like disruptive behavior, including oppositional defiant disorder, contact disorder, ADHD, and autistic spectrum disorders, OCD, obsessive compulsive disorder, and other is the developmental disorders. And again, and the presentations varied according to the age of presentation. During toddlers, they are more mobile, more vocal, and they typically test parental authority. So the common problem is oppositional behavior, aggression, or either temper tantrums. During preschool children, and they have the common problems like anger and aggression towards their siblings and other children. And another important transition is the school-age children, in which demands of the school environment highlight the attention and behavior difficulty. So the common problem is hyperactivity, inattention, and the socialization difficulty. So it's varied according to age. And then I would like to move on the role of primary healthcare providers. So because they are very important, and because this is the first point of contact when the parents have concern about their child's behavior. And also, and after consultation, we need to identify the factors contributing to the child's behavior and other underlying, we need to evaluate the underlying neurodevelopmental and the medical problems and other social stresses contributing to the behavior. And also it is essential to be aware of the baseline strategies to manage minor behavior problems at the local setting. So on consultation and on facing with the parents, there are two extremes. Like one of the extreme is the over-interpreted and overreact parents to a minor, normal short-term changes in behavior. And another end is the ignorant parents who downplay the serious problems. So we need to adjust when identifying behavior problems in children, because the reason behind is that parents themselves come from the parents of own upbringing, and also their interpretation on their child's behavior depends on their own temperament, usual mood, and daily pressure. So after consultation, primary healthcare provider need to organize the information into 4 big grids.
why this child is vulnerable to these behavior problems. This is predisposing factors. And another one is the triggering factors. And then what factors maintain the this child to cause the behavior problems to occur for a chronic long term. And the last one is the protective factors to generate a treatment plan, and then identify and helping the parents to identify a antecedent, which is the trigger. In other words, trigger. And another one is the specific behavior that we need to promote or discourage. And another C is a consequence or action that to be taken to develop the good behavior to happen again. So that there are many benefits of the primary care setting because they are acceptable to children and also the parents, and there is no stigmatization. They are cared in the local setting by the familiar providers. So there are many benefits of the primary care setting, but another essential thing is the primary care providers need to know when to refer to specialists and neurologists, either neurologists or psychiatrists or the psychologists. When the child is at risk of physical harm, the behavior is hindering the child's functioning and development, and if there are any concerns about the underlying medical problems, because some of the medical problems need to evaluate and need to treat urgently, like autoimmune encephalitis, to prevent mortality and also morbidity. And the suspicions, if there are any suspicions of neurodevelopmental disorders, and if there are any complex family dynamics, and the child care center or school is concerned about, and also difficulty in coping with the child's behavior, and the behaviors are affecting the family functioning, and the initial behavior measures have failed. So this is the reasons to refer. So early recognition and timely interventions of childhood behavior problem is very important because childhood period is a period of brain plasticity. So early intervention in this period they have more chance to be more effective to control this behavior. And also about half of these preschool behavior problems can become chronic and persist into adolescence and adulthood, like autistic spectrum disorder, ADHD, and conduct disorders, and maybe the first presentation of the underlying developmental and medical problem. So early recognition and timely intervention is very important. So, and I would like to conclude by take-home message. A childhood behavior problem and language and speech problem is common, and if not appropriately addressed, can be chronic and persist into adolescence and adulthood, can be early presentation of developmental, learning, mental health, and neurological problems. And when discussing with the parents, it is important to discuss the concerns and expectations of the family when deciding how to manage, and let them involved in the management of the child, and can be effectively manage the minor behavior problems at the local setting. And if there is any concerns about the child's safety and development, must consider referring to further evaluation. These are the references of my presentation. Thank you very much for your kind attention. Thank you, Dr. Neely, for your very clear and informative presentation. I'd like to call the second speaker now, who is Dr. Imiami, who is a consultant pediatrician from consultant neuropediatrician from Yangon Children's Hospital. She has worked in this field for the past 10 years with Professor Cholin. She has been trained in the University of Malaya Medical Center in Malaysia initially, and then for CNS infection, she has further training in Necker Infant Hospital in Paris, France. The topic that she will be discussing to us is about the approach to the child with speech delay. So, Dr. Imiami, please, could you start your presentation? Okay, 謝謝，謝謝。
So very good morning to everyone. I'm going to talk about approach to a child with speech delay. So here are my outlines. Before going to approach straightly, I'd like to briefly talk about speech and language and normal milestones of speech and language development. Then I will start how to approach a child with speech delay and some medical conditions presenting with speech delay with differentiating points. Now by presentation စီမှာတော့เนาะပို့ပြီးတော့တော်တော်လည်းဖြစ်အောင်လို့ကျွန်မ bilingual နဲ့ပြောပါမယ်။အဲ့တော့အရင်ဆုံး speech and language ဆိုတာဘာလဲကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ speech ဆိုတာကတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်စကားပြောပြီးတော့မှ communicate လုပ်ကြတာပြောဖြစ်ပါတယ်။ language ကတော့ဒီထက်ပိုပြီးတော့မှကျေပြန့်ပါတယ်။ language မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ပြောဆိုဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာနားလည်တဲ့အပိုင်း receptive language နဲ့ထုတ်ဖော်ပြောဆိုတဲ့အပိုင်း expressive language ဆိုပြီးတော့ရှိပါတယ်။အဲ့တော့ expressive language မှာကျမတို့ကတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ပြောတဲ့အခါမှာအကြောင်းအရာတွေတင်မကဘဲနဲ့ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံစားချက်တွေအတွေးခေါ်ယူဆတွေကိုပါထုတ်ဖော်ပြသပြီးပြောဆိုတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကိုယ်မူရာတွေအတန်အနှိမ့်မြင့်တွေမျက်လုံးကြည့်တွေပါပါတယ်ဆိုတာကိုသတိပြုစေချင်ပါတယ်။အဲ့တော့ development milestones of speech ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะအသက်3လအရွယ်ကလေးတယောက်ဦးအားအတန်ပြုတ်နေတာလေးတွေအသက်6လအရွယ်ကလေးလေးတယောက်ကဘာနဲ့ပြန်ပြီးတော့เนาะပြောနေတာလေးတွေဟာဒီကလေးတွေရဲ့ speech ဖြစ်ပါတယ်အဓိပ္ပာယ်ရှိတဲ့အတန်လေးတွေဖြစ်တဲ့ရေတို့မေတို့ဒီလို bisyllable words တွေကတော့အသက်1နှစ်ပတ်ဝန်းကျင်လောက်မှာစပြီးတော့ပြောတတ်လာပါတယ်ဒီလိုကနေပြီးတော့မှအသက်2နှစ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့စကားလုံးရေအတွက်တွေဟာရာဂဏန်းလောက်အထိကိုပြောတတ်လာကြပြီးတော့စကားလုံးနှလုံးသုံးလုံးတွဲတဲ့ဝကြအတူလေးတွေဖြစ်တဲ့ရေတောက်တို့ယူပေးတို့ဒီလိုမျိုးဝကြအတူလေးတွေသူပြောနိုင်လာကြပါတယ်အသက်3နှစ်အရွယ်ရောက်လို့ရှိရင်တော့စကားလုံးရေအတွက်တွေဟာထောင်ကနန်းဒီပါလောက်ထိတိုးတက်လာကြပြီးတော့အဓိကကတော့ဘယ်သူလဲဘာလဲဆိုပြီးတော့မေကွန်းတူလေးတွေစပြီးတော့မေးတက်လာတာဖြစ်ပါတယ်အသက်4-5နှစ်လောက်အရွယ်ရောက်လို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့ complicated ဖြစ်တဲ့ sentence တွေကိုသုံးပြီးပြောတတ်လာသလိုမျိုးအဖြစ်ပြက်တွေကိုလည်းပဲအစီအစဉ်တကျပုံပြောသလိုမျိုးပြောတတ်လာတာဖြစ်ပါတယ်language of milestones of language ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲเนาะအသက်6လကလေးတယောက်ကအတန်ကြဲကြဲကြားလို့လန့်သွားတဲ့အမူအရာလေးတွေအတန်ပေးလိုက်လို့ရှိရင်အတန်ကြားတဲ့ဘက်ကိုလှည့်ကြည့်ရလေးတွေကသူတို့တွေရဲ့ receptive language ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါခုနရှေ့မှာပြောသလိုမျိုးဟူအားအတန်လေးတွေပြုတ်နေုံနဲ့မကပဲနဲ့เนาะသဘောကျတဲ့အခါမှာပြုံးတာရှိတာလေးတွေကလည်းဒီကလေးတွေရဲ့ expressive language ဖြစ်ပါတယ်အသက်1နှစ်လောက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะကလေးတွေက one step comment လိုမျိုးဥပမာမေဗမာလဲဆိုလို့ရှိရင်လက်ညှိုးထိုးပြတတ်တာမျိုးလေးတွေနောက်ခါတဗမာလဲဆိုရင်သူ့ကိုယ်သူပြတာမျိုးလေးတွေပြီးတော့ပြန်တော့မယ်ပြောလို့ရှိရင် bye bye လို့ပြတာလေးတွေကဒီကလေးတယောက်ရဲ့ receptive ကို expressive language ကို develop ဖြစ်လာတာကိုပြပါတယ်ကလေးတွေကအသက်1နှစ်ခွဲလောက်ကစပြီးတော့မှသူတို့ခန္ဓာကိုယ် body parts လေးတွေတစ်ခုနှစ်ခုကိုเนาะတိလာတယ်ပြတတ်လာတယ်တခါအသက်2နှစ်လောက်ရောက်လို့ရှိရင်เนาะသူတို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာတွေ့ရများတဲ့အရာဝတ္ထုတွေရဲ့ရုပ်ပုံလေးတွေကိုပြပြီးမေးရင်တစ်ခုနှစ်ခုလောက်သူတို့ပြတတ်လာတယ်တစ်မျိုးလောက်ကိုနာမည်เนาะခေါ်တတ်လာတယ်နောက်တစ်ခါ2နှစ်လောက်ရောက်လို့ရှိရင်เนาะ two step comment ဆိုတာဥပမာမေစီကရေခွက်ကိုယူပြီးတော့ဖေကိုပေးလို့အဲ့လိုမျိုးtwo step comments လေးတွေကိုသူတို့သိလာပါတယ်အဲ့ဒါအပြင်ကိုသူတို့2နှစ်ခွဲလောက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ action verbs လေးတွေကိုနားလည်ပြီးတော့သုံးတက်လာတယ်3နှစ်လောက်မှာဆိုရင်ကြီးတာသေးတာဆိုတဲ့ adjectives တွေเนาะအပေါ်အောက်ဆိုတဲ့ prepositions တွေသူတို့သိလာတယ်3နှစ်လောက်ကနေစပြီးတော့မှအသက်3နှစ်4နှစ်လောက်မှာသူတို့ colors လေးတွေစပြီးတော့မှခွဲတက်လာတယ်နာမည်ခေါ်တက်လာပါတယ်အဲ့တော့ approach အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီเนาะဘေးမှာ speech and language development ရဲ့ pyramids လေးကိုပြထားတဲ့သဘောကတော့ဗာလဲဆိုရင် speech and language speech delay ရတဲ့ကလေးတယောက်ကိုကျမတို့က history ယူရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ complete development history အရေးကြီးပါတယ် speech and language တင်မကပဲနဲ့ other developmental parameters တွေအတွက်ကိုပါ detail မေးပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်ခါ social development history အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းเนาะဒီကလေးကသူလို့ကျင်တဲ့ပစ္စည်းလေးတွေကိုဘယ်လိုမျိုးပြတတ်လဲခေါ်တတ်လဲနောက်ခါသူ့ပတ်ဝန်းကျင်ကလူတွေပေါ်မှာစိတ်ဝင်စားမှုရှိရလားနောက်ပတ်ဝန်းကျင်ကသူတွေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးပြန်လှန်เนาะတုံ့ပြန်ပြောဆိုဆက်သွယ်နေတယ်လဲနောက်
ပုံမှန်ဆိုရင်ဒီကလေးတွေကဘယ်လိုမျိုးလေးတွေကစားတတ်တယ်လဲဆိုတာကိုမေးခြင်းအပြင်ကျမတို့ကပို့ပြီးတော့မှဒီကလေးအကြောင်းကိုသိမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေမကပဲနဲ့ကလေးရဲ့အိမ်နဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုလည်းကျမတို့ assess လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်အိမ်မှာမိသားစုဝင်အားလုံးဘယ်နှယောက်ရှိလဲမိသားစုတဦးနဲ့တဦးဆက်ဆံရေးကဘယ်လိုရှိတယ်လဲကလေးကိုအတူတူကအချိန်များဆုံးပေးပြီးတော့ကြည်နေတာလဲကလေးနဲ့အတူတူရှိနေတဲ့အချိန်မှာကလေးကိုဘာတွေလုပ်ပေးသလဲဆိုကြအဖြစ်ဒီကလေးရဲ့ opportunity to learn and develop ကိုလည်းကျမတို့ assess လုပ်လို့ရပါတယ်တခါတစ်ဖက်ကเนาะဒီကလေးအတွက် screen time နေရာများနေလို့ရှိရင်ခုနပတ်ဝန်းကျင်ကိုသူသိပြီးတော့မှattention မရဘူးနောက် environmental toxins တွေမှာ for example like leg contact လိုမျိုးတွေရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲဒီကလေးရဲ့ development ကို impair ဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီလို history လေးတွေကျမတို့မေးဖို့လိုပါတယ် family history မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะသူက is there any family members had history of speech delay and other developmental delay နောက်က learning disability hearing impairment and any genetic disorders affecting neurodevelopmental neurodevelopment ကိုမေးဖို့လိုပါတယ် Now thorough medical history အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီကလေးကိုကိုယ်ဝင်စပြီးတော့ရတဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့ကိုစီလာပြတဲ့အသက်အရွယ်အထိเนาะဒီတစ်လျှောက်လုံးမှာ cognition ကိုထိခိုက်နိုင်တဲ့ history for example like congenital infections လိုမျိုးတွေ antenatal toxin exposure လိုမျိုးလေးတွေ prematurity birth asphyxia နဲ့เนาะ intracranial hemorrhage ရခဲ့တဲ့ history မျိုးလေးတွေကို explore လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒါက hearing impairment ရနိုင်တဲ့ meningitis လိုမျိုးတွေ otitis ototoxic medications တွေယူခဲ့ရတာတွေ chronic otitis media လိုမျိုးရခဲ့တာလေးတွေကိုကျမတို့မေးကြည့်ဖို့လိုပါတယ် examination အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီကလေးရဲ့ general well-being growth and nutritional status တွေမကပဲနဲ့เนาะ head size and shape လိုမျိုးတွေနောက်က developmental delay ရနိုင်တဲ့ syndromic features တွေ for example like Down syndrome လိုမျိုးလေးတွေနောက်ကကြတော့ဒီဒီ fragile X လိုမျိုးလေးတွေပြောရတဲ့ခါကျတော့ဒီ facial မှာ angiofibroma လိုမျိုးတွေပြီးတော့ facial port wine stain နောက် cafe au lait macule active macule လိုမျိုး neurocutaneous stigmata တွေရှိသလားဆိုတာကိုကြည့်ပေးဖို့လိုပါတယ်နောက်က motor နဲ့ neuromuscular impairment နေရာလည်းပဲ articulation problem နဲ့ speech delay ရစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ system တွေကိုလည်းစမ်းပေးဖို့လိုပါတယ် external ear canal နဲ့ tympanic membrane မှာ effusions တွေရှိသလား check လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ် mouth and pharynx malformations လေးတွေကိုလည်းပဲ check လုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါအပြင်ကိုဒီ clinic setting မှာเนาะခုနကိုယူထားတဲ့ history နဲ့ဒီကလေးရဲ့ development တွေ behavior တွေက appropriate ဖြစ်သလားဆိုတာ clinic setting မှာဒီကလေးနဲ့เนาะသူ parents ရဲ့ interactions as well as เนาะဆရာဝန်ဖြစ်တဲ့ကိုရီနဲ့ interactions တွေကိုကျမတို့ observe လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ဒီ video လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะ very first မှာပဲဒီကလေးလေးရဲ့เนาะကြည့်မယ်ဆိုရင် eye contact အလွန်နည်းတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရမယ်ပြောရတဲ့ခါကျတော့သူဒီเนาะစိမ့်တဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူသိမနေခြင်းဘူးเนาะမနေခြင်းတော့ဒီလိုမျိုးအော်နေတယ်ဒါသူ့ကိုဆရာဝန်ကအဲ့လိုမျိုးပေါ့ attention ရအောင်လို့ခေါ်လို့ရှိရင်လည်းเนาะသူပြန်ပြီးတော့မှเนาะချက်ချင်းမကြည့်ဘူး so ဒီလို interactions လေးတွေ observe လုပ်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့เนาะတစ်ခါလေးကြာရင်ကလေးတွေအိမ်မှာဘလို့စော့နေတယ်ဆိုပြီးတော့မှသူတို့အိမ်မှာเนาะဟလာဗီဒီယိုလေးရိုက်ပြီးတော့ယူလာပြရင်လည်းပဲကျမတို့တွေဒီဟာ assessment အတွက်ကိုအထောက်အကူဖြစ်ပါတယ်အခုဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးဒီတနေ့လုံးဒီအိမ်မှာရှိသမျှပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးယူပြီးတော့မှသူဒီတန်းစီတဲ့အလုပ်ကိုပဲတစ်ချိန်လုံးလုပ်နေရဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီလို behavior တွေကကျမတို့ဒီ speech delay ရဲ့ cause တွေကိုစဉ်းစားတဲ့နေရာမှာအထောက်အကူဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အားလုံးပြီးသွားလို့ရှိရင်เนาะ differential diagnosis အနေနဲ့ကျမတို့စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ speech delay နဲ့ present လုပ်တဲ့เนาะ primary or developmental disorder တွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် developmental language disorder မှာတော့ expressive as well as receptive and mixed ဆိုပြီးတော့ language impairment တွေရှိနိုင်တယ်လို့ဆရာကြီးဦးမောင်ဟန်ရှေ့မှာတော့ introduction မှာပြောခဲ့တယ်လို့မျိုးဒီ
expressive language disorder တွေဖြစ်တဲ့နော် verbal apraxia phonic disorders တွေဆိုတာဒီစကားလုံးတွေအတန်တွေကိုမှန်ကန်အောင်မထွက်တတ်ဘူးအတန်ထွက်ဖို့အတွက်အခက်အခဲဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့ fluency disorder ဆိုတာကတော့စကားထစ်တာလေးတွေဒါတွေကြောင့်လည်း speech delay တွေရနိုင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ autism spectrum disorder လိုမျိုးတွေကလည်းပဲเนาะ primary ဒီ developmental problem နဲ့ speech delay အနေနဲ့ present လုပ်နိုင်ပါတယ် now secondary conditions တွေကတော့ hearing impairment လိုမျိုးတွေ global developmental delay or intellectual disabilities လိုမျိုးတွေ severe epilepsy တွေကြောင့်မလို့ developmental impairment ရနိုင်တဲ့ epileptic encephalopathy လိုမျိုးတွေNow, neuromuscular and cerebral palsy မှာတော့ articulation problem နဲ့ speech delay ရနိုင်တယ် and နောက်ဆုံးကတော့ family and social factors တွေ environmental toxins တွေကြောင့်မို့လို့လည်းပဲဒီ speech delay နဲ့ present လုပ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဇယားလေးမှာတော့ကျွန်မကเนาะ common ဖြစ်တဲ့အတွေ့အများတဲ့ဒီ speech delay နဲ့ present လုပ်တဲ့ medical conditions တွေကို differentiating points လေးနဲ့ပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့ hearing impairment ကြောင့် speech delay ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးကเนาะသူက speech delay and diffusion ဖြစ်နေပေမဲ့ other expressive gestures တွေကောင်းတယ်သူလည်းသုံးတတ်တယ်လို့ gestures တွေနဲ့သူ့ကို communicate လုပ်လို့ရှိရင်လည်းပို့ပြီးတော့မှ communicate လုပ်ရတာအဆင်ပြေတယ်เนาะ social and motor skills ကများသောအားဖြင့် affected မဖြစ်ဘူး medical history မှာတော့သူကဒီ hearing impairment ရနိုင်တဲ့ risk ရှိတဲ့ cause တစ်ခုခုရနိုင် history မှာတွေ့ရနိုင်တယ်autism spectrum disorder မှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะသူက speech delay တွေမကပဲတစ်ခါလေကြားလို့ရှိရင်เนาะအရင်ကပြောတတ်ခဲ့တဲ့စကားတွေအခုသိမပြောတော့ဘူးဆိုတော့ speech regression လိုမျိုးတွေနောက်ခါ atypical speech ဆိုတာကသူစကားပြောတဲ့အခါမှာတချို့ခေါ်ပစ္စည်းလေးတွေကိုသူခေါ်တဲ့ဥစ္စာထူးထူးဆန်းဆန်းအခေါ်ပေါ်သူကြောက်သေးပဲခေါ်တဲ့အခေါ်ပေါ်လိုမျိုးနောက်ခါနန်စားလေးတွေသုံးတာမှားနေရမျိုးလေးဒါတွေနဲ့လာနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေမကပဲနဲ့ non verbal ဖြစ်တဲ့ gestures တွေ eye contact တွေလည်း deficient ဖြစ်နိုင်ပါတယ်နောက်ခါ comprehension အပိုင်းမှာလည်းပဲเนาะသူက affected ဖြစ်နေပါတယ်ပြီးတော့နော် social interactions တွေကလည်း markedly deficient ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ motor skills တွေကတော့များသောအားဖြင့် intact ပါပဲเนาะအများစုကတော့သူက primary autism spectrum disorder ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် medical disease တစ်ခုခုနဲ့เนาะဖြစ်ခဲ့မှုတဲ့ history မျိုးမရှိတတ်ပါဘူးglobal developmental delay ကတော့သူ့နာမည်အတိုင်းပဲ not only speech and language delay သူမှာက social skills တွေကလည်း inappropriate and delay ဖြစ်တယ်လို့ motor development ကို history ကိုအစအဆုံးသေချာယူကြည့်ရင်เนาะ at some point မှာသူက delay ဖြစ်နေခဲ့မယ်နောက်ပိုင်းမှာသူ catch up ဖြစ်သွားမယ်နောက်ခါကျတော့ဒီလိုမျိုး cognitive and development ကို impair ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ medical disease တစ်ခုခုနဲ့ associate ဖြစ်နေနိုင်ပါတယ် Now, developmental language disorders တွေကတော့ရှေ့မှာပြောခဲ့သလို expressive as well as receptive language အားလုံး impair ဖြစ်နိုင်သလိုเนาะတစ်မျိုးစီလည်းပဲ impair ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့ social skills တွေနဲ့ motor skills တွေကတော့ intact ဖြစ်တာတွေ့ရမယ်เนาะသူကလည်းပဲ primary developmental language disorder ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ other medical disease တစ်ခုခုနဲ့ associate ဖြစ်နေတာမျိုးမရှိပါဘူးautism spectrum disorder ကတော့ခုနောက်ပိုင်းမှာတော်တော်လေးလဲလူသိများလာတယ်လို့မျိုးစိတ်ဝင်စားလာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူ့ကိုတော့ကျွန်မနည်းနည်းလေးထပ်ပြောပါမယ်အဲ့တော့ autism spectrum disorder ဆိုတာကတော့သူက one of the pervasive developmental disorder ဖြစ်ပြီးတော့မှ two major domains အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် social communication and social interaction က deficit ဖြစ်ပြီးတော့မှသူ့မှာ restrictive repetitive patterns of behavior interests and activities လေးရှိတာကိုတွေ့ရပါမယ်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့ဒီ autism ကလေးလေးတွေမှာတွေ့ရတဲ့သူ့ရဲ့ behavior နဲ့အမူအရာလေးတွေပေါ့နော်ဒါလေးတွေကိုတချို့လဲ self stimulating behavior autism stimming ဆိုပြီးတော့မှခေါ်ကြပါတယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးဗီဒီယိုမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီကလေးလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါ clinic ပေါ့သူနဲ့မရင်းနှီးတဲ့ environment မှာကိုပဲသူကဟလာဒီလျှောက်သွားနေတယ်တစ်ချိန်လုံးပြီးတော့တစ်ချိန်လုံးလက်ခုပ်တီးနေတယ်เนาะအချိန်လုံးအဲ့လိုမျိုးခုံနေရဒီလို behavior လေးတွေပေါ့နော်ဒါတွေကိုသူတို့ကထပ်တလဲလဲလုပ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျမတို့ကဒီ autism ရဲ့ one of the behavior အနေနဲ့သတ်မှတ်ပါတယ်။နောက်ဒီဒုတိယဗီဒီယိုမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးလေးက clinic ကိုလာတဲ့ဥစ္စာကိုနော်သူကဒီလိုမျိုးသပွတ်တန်တစ်ခုယူလာတယ်။ပြီးတော့ဒီသပွတ်တန်ကိုတစ်ချိန်လုံးသူလှုပ်ခါနေတယ်နော်ခါတာကိုသူအဲ့လိုမျိုးမြောက်မြောက်ပြီးကြည့်တယ်ပြီးတော့ပါဇက်ကနေပြီးတော့လေဒီလိုမျိုးအတန်တစ်ခုကိုတစ်ချိန်လုံးသူရွတ်နေရလေးတွေအဲ့တော့ဒါတွေကလည်းပဲနော်ဥမာ
the border myogo, PC myogo, Maya, to Elo USA, she told the child to UV the low cara, to yellow needed. So Daria to ye autism kalima to ya that behavior chipare. Now Basagani got the chain of Danny on yali, motor stereo, motor as well as vocal bottom, low stereotypies, typic behavior, you salu yaba. The now video the Kua Zaro. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒါဒီကလေးလေးကတစ်ချိန်လုံးသူ့ရဲ့အဲ့ဒီညာဘက်လက်ကိုเนาะအဲ့လိုမျိုးလေးအနေထားတစ်ခုလုပ်ပြီးတော့မှတစ်ချိန်လုံးမြောက်မြောက်ပြီးတော့ကြည်နေတယ်ဆိုမိဘကြီးဆိုပြောတတ်တယ်ဒါပုံမှန်ကလေးအများစုမှာဆိုမတွေ့ရတတ်ဘူးเนาะတစ်ခါလေးလောက်ပဲတွေ့ရင်တွေ့မယ်သူ့လိုမျိုးတစ်ချိန်လုံးလုပ်နေဘူးပေါ့เนาะဆိုဒါတွေအားလုံးဒီ autism ကလေးတွေမှာတွေ့ရတဲ့ထူးခြားတဲ့เนาะ behavior လေးတွေအမူအရာလေးတွေဖြစ်ပါတယ် Can you wind up in 3 minutes please video တွေလားဆရာ 3 minutes အော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့တော့ဒါကတော့ကျမတို့ဒီ DSM-5 ကနေပြီး autism spectrum disorder အတွက်ကိုပေးထားတဲ့ diagnostic criteria တွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာရှေ့ကပြောခဲ့တဲ့ two major domains ရဲ့ပထမ domains အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ social communication and social interaction မှာဆိုဒီ၃ချက်လုံးက impair ဖြစ်ရပါမယ်တခုကတော့ social emotional reciprocity ပါအဲ့တော့ပြန်လှန်စကားမပြောချင်ဘူးသူလိုချင်တဲ့ပစ္စည်းလေးတွေစသူကသူများကိုမပြတတ်ဘူးဒါမျိုးလေးတွေနောက်ခါကျတော့ non verbal gestures တွေသိမသုံးတတ်ဘူးနောက်ခါကျတော့သူ့ရဲ့တတူရွယ်သူကလေးပေါ်မှာစိတ်ဝင်စားမှုနဲ့ပြီးတော့မှလိုက်ရောညီချွေအရောတဝင်မနေတတ်တာကိုခေါ်ပါတယ်နောက်ခါကျတော့ဒီဒုတိယdomain မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက၄ချက်ရှိပါတယ်ဒီ stereotypic နဲ့ repetitive motor movements တွေ use of object or speech လုပ်နေရလေးတွေပြောရခါကျတော့ insistence or inflexible ဆိုတာကကျတော့သူတို့အများစုမှာเนาะသူတို့ရဲ့ routines program အတိုင်းမလုပ်ဘူးဆိုမလုပ်ပေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်လက်မခံနိုင်တာမျိုးလေးတွေနောက်ခုကျတော့သူကဒီကလေးတယောက်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် unusual objects ပေါ့เนาะစိတ်ဝင်စားဖို့စိတ်ဝင်စားစရာမကောင်းတဲ့အရာဝတ္ထုတွေကိုသူတို့ထူးထူးဆန်းဆန်းဆွဲလန်းပြီးချိန်လုံးကင်ထားမယ်ချိန်လုံးယူထားမယ်ဒါမျိုးလေးတွေပါနောက် autism ကလေးအများစုမှာဆိုလို့ရှိရင်เนาะသူတို့တွေဒီ sensory inputs တွေပေါ်မှာ hyper or hyporeactive ဖြစ်တယ်ပေါ့ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကလယ်နေပစ္စည်းလေးတွေကိုကြိုက်တယ်လယ်နေပစ္စည်းလေးတွေတွေ့နေအဲ့နာမခွာတော့ဒါမှမဟုတ်တစ်ချိန်လုံးသူတို့လှည့်နေမယ်ဘာမှလှည့်စရာမရှိရင်သူတို့ကိုယ်သူတို့လှည့်မယ်ဒီလို behavior လေးတွေပါဒီ၄ချက်ထဲမှာ2ချက်ရှိရပါမယ်ဒီတစ်ခုကတော့ဒါကကိုယ့်စီကို speech လေးနဲ့လာပြမရလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုယ်တွေ့တဲ့เนาะဒီအသက်အရွယ်တွေမှာသူတို့ရဲ့ receptive as well as expressive language တွေမှာ delay တွေဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီ specialist တွေကို refer လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ကို reflex လေးတွေဖြစ်ပါတယ်ဥပမာအသက်တစ်နှစ်အရွယ်ရောက်တဲ့အထိကိုကလေးတယောက်ကဘာမှအဓိပ္ပာယ်ရှိစကားအပံမပြုတ်တတ်သေးဘူးရာဝတ္ထုတွေကိုလည်းညှိုးထိုးမပြတတ်သေးဘူးဆိုဒီကလေးက delay ဖြစ်နေပါတယ်နောက်ခါကျအသက်တစ်နှစ်ခွဲလောက်အထိကိုခုန one step command တွေကိုနားမလည်သေးဘူးနောက် bisyllable words တွေကိုမပြောသေးဘူးအထူးဖြစ်ကိုအိမ်သားတွေပဝန်းကျင်ရင်းနှီးရာဝတ္ထုလေးတွေသူမသိသေးဘူးဆို delay ဖြစ်နေပါပြီနောက်ခါကျတော့သူ့ရဲ့တနှစ်ခွဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ခုန body parts တွေကိုမပြတတ်သေးဘူး short sentence လေးတွေမသုံးတတ်သေးဘူးဆို delay ဖြစ်နေပါတယ်အဲ့တော့3နှစ်ခွဲလောက်မှာတော့ prepositions တွေ action verbs တွေနားမလည်သေးဘူးမိကုန်းမေးလိုက်လို့ရှိရင်အဖြေမပေးဘဲနဲ့မိကုန်းပဲပြန်တန်ရောက်လိုက်တဲ့ equilibrium လေးလိုမျိုးလေးတွေရှိရင်သူတို့ delay ဖြစ်နေပါပြီ any age မှာ speech and psychosocial skill က regress ဖြစ်လို့ရှိရင်တော့ဒါ refer လုပ်ပေးရပါမယ်Thank you for listening. So these are the pictures showing the activities that are helpful for speech and language development of children. Thank you, Dr. A. You taught about the basics of the speech language and normal milestones of the speech language, and also what are the common problems of delay in speech language, and especially with some features of autism with the demonstration of the few videos. So it's very informative. So may I introduce the last speaker, who is Dr. Niwonwe R. Niwonwe received her MBBS degree in 2008 from University of Medicine 1, and she finished her MSc Pediatrics in 2014, and neurology fellowship in University of Malaya University Hospital from Malaysia in 2017. And she has MRCP CH in 2018 as well. She has been with us in pediatric neurology unit for about 5 years now. So Dr. Niwonwe, please.
Thank you, Sia, for your kind introduction, and very good morning to the audience. Now, I would like to present a topic titled as Approach to the Hyperactive Child. This is my outline. First, I would like to discuss about hyperactive behavior, and then I will move on to the common cause of hyperactive behaviors in children is ADHD, and I will discuss a brief about definition, prevalence, and the diagnostic criteria, and I will move on to the how to approach a hyperactive child, and then take home messages. After that, I will use bilingual language for clear explanations. Firstly, about hyperactive behavior. So, အားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပဲကလေးတွေမှာ hyperactive ဖြစ်တယ် hyperactive behavior ဆိုတာက mostly normal လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အထူးသဖြင့် variant children တွေနဲ့ toddlers တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် normal behavior တွေနဲ့တွေ့နိုင်တယ်။ခေတ်ရစကားတွေအများကြီးပြောမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ခုံပေါက်ပြီးလွှားဆော်ကစားတာတွေเนาะခါလေးကြလို့ရှိရင်အိမ်မှာဟိုဘက်နဲ့တခြားနေရာမှာဆော်ကစားတာမျိုးရှိနေမယ်ငြိမ်ငြိမ်သိပ်ပြီးတော့မနေနိုင်ဘူးပြီးရင်အာယုံဆူဆိုင်နိုင်တဲ့ကိစ္စတွေမှာအာယုံဆူဆိုင်မှုနည်းတယ်ဆိုတာတွေကအဲ variant children တွေ toddlers တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် normal တွေနဲ့တွေ့နိုင်ပါတယ် so at first glance မှာဒါကြတော့ it's a normal behavior တွေဒီ not easily define is this a normal or the abnormal, and it also depends on the observer. So, hyperactive behaviors are abnormal ဖြစ်မလဲ concern ဖြစ်မလဲဆိုတာ discuss လုပ်ချင်ပါတယ် they should be concerned when this behavior becomes severe and persistent ဖြစ်လာမယ် occur more than one situation meaning အိမ်မှာသာမကကျောင်းမှာရောတခြား social situations တွေမှာပါဖြစ်နေမယ်ပြီးရင်သူတို့အဲ့ဒီ behaviors တွေကကြတော့ impairment တွေရှိနေမယ် school activities ရော relationship တွေမှာ impairment တွေရှိနေမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ဒါဒီ concern ဖြစ်တဲ့ early diagnosis early referral လုပ်တင်ပါတယ် so now I will move on to their ADHD, which is one of the main causes of abnormal hyperactive behaviors in children. This is the attention deficit hyperactivity disorder. Before we give diagnosis of ADHD, we should exclude other certain medical and mental health conditions that can cause hyperactivity. So, ADHD definition is a common neurodevelopmental disorder with onset begins in early childhood, usually present with persistent and impairing symptoms of triad area inattention, hyperactivity, impulsivity ဖြစ်ပါတယ်။ကလေးကအာယုံစူးစိုက်မှုအားနည်းတယ်၊လှုပ်ရှားမှုတက်ကြွမှုတွေများနေမယ်။သူတို့ကခါကြရင်လှုပ်သင့်မှုလှုပ်ထိုက်တာမျိုးတွေလည်းထိန်းချုပ်မထိန်းချုပ်နိုင်မဲနဲ့လှုပ်တိုက်တာမျိုးလေးတွေရှိတယ်။အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေက triad လည်းရှိနေမယ်။ early childhood မှာလည်းစတယ် persistent လည်းဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ဒီ ADHD ကို suspect လုပ်တင်ပါတယ်ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့ဒါအရေးကြီးရလဲဆိုလို့ရှင် early diagnosis referral interventions are important ဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှင်ဒါဒီ early childhood မှာဒီလို intervention မဝင်ဘူးဆိုလို့ရှင်တို့တွေကpoor academic performance ဖြစ်နိုင်တယ် self esteem စေကြလာမယ် social relationship မှာပြဿနာဖြစ်နေ adolescence မှာဆိုလို့ရှင်လေ smoking နဲ့ substance abuse တွေ contact disorders တွေ injuries တွေနဲ့ accidents တွေလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါမှတစ်ဆင့် adult ရောက်တဲ့ခါကြလို့ရှင် vocational နဲ့ occupational difficulties တွေရှိနိုင်တယ်ဆိုတော့သူတို့မှာ long-term risks of intellectual, emotional, social, and behavior impairment တွေရှိနိုင်တယ်အဲ့ development မှာ risk တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီလို abnormal behavior တွေရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ early diagnosis referral နဲ့ intervention စာအရေးကြီးပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့အချိန်ကနည်းနည်း short ဖြစ်သွားတယ်စတာနည်းနည်းနောက်ကျသွားတော့လी Okay you skip okay ဟုတ်ကဲ့10မိနစ်လောက်ပြောလိုက်ပါနော်ဟုတ်ကဲ့ပါ Prevalence in our children are around about 7.2% and usually persistent adolescents and adults. Boys are more common among than girls, usually 3 to 4 times more common in boys. And youtali masolution hyperactive impulsive symptoms in labio, mainly masono inattentive symptoms in present လုပ်တာများပါတယ်ဒါကတော့ YCH ရဲ့ new patient clinic referral လုပ်တဲ့ data တွေပါ proportion တွေကတော့ around about 3 to 4% နည်းနေတာကreferral နည်းနေတာပေါ့နောက် parents တွေက concern နေမရှိတာလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်ရှင် I would like to show you some videos of hyperactive child ဒါ clinic မှာတွေ့ရ hyperactive child ကလေးရဲ့ video လေးပါသူတို့ home setting မှာတာမကဒီလိုသူတို့နဲ့မရတဲ့ clinic setting မှာလည်း the same hyperactive behavior မျိုးလေးတွေသူတို့ရဲ့ဒီအနေနဲ့မသိဘဲနဲ့စော်ကစားတာမျိုးတွေအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေတွေ့နိုင်ပါတယ် I will move on other videos
ဒါကလည်း same ပါပဲ clinic မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီလို hyperactive ဖြစ်နေရတယ် impulsive ဖြစ်နေရမျိုးလေးတွေတွေ့နိုင်ပါတယ် Okay. အဲ့တော့ hyperactive နဲ့ impulsive symptoms တွေကကလေးတွေမှာ young children မှာဆိုလို့ရှိရင်အတူတူတွဲပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တယ်အသက်4နှစ်လောက်မှာဒီ symptoms တွေစပြီးတော့တွေ့ရပြီးတော့အသက်9နှစ်8နှစ်လောက်ထိမှာ peak ဖြစ်မယ်ပြီးရင် hyperactive symptoms တွေကတဖြည်းဖြည်းနဲ့နည်းသွားပြီးတော့ adolescence မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သိပြီးတော့ချင်းချင်းရှားရှားမတွေ့ရတော့ပါဘူးသို့ပေမဲ့လည်း impulsive symptoms တွေကတော့ passage throughout life ဖြစ်နိုင်ပါတယ် Inattention ဆိုတာကတော့အာရုံစူးစိုက်မှုနည်းတယ်သူက focus မလုပ်နိုင်ဘူး disorganized ဖြစ်နေတာမျိုးတွေ့တယ်သူက school age အသက်8နှစ်9နှစ်လောက်ကြာမှပို့ပြီးတော့တိတာထင်ရှားလာမယ် usually lifelong problems တွေဖြစ်နိုင်ပါတယ် academic difficulties တွေနဲ့တွေ့တတ်ပါတယ်အဲ့တော့ diagnostic criteria ဆိုလို့ရှိရင်တော့ DSM-5 ICD-10 11ကိုသုံးပြီးတော့ပါမယ်defined according to behavior criteria based on clinic observation နဲ့ reports တွေကို base လုပ်ထားပါမယ်ဒါကတော့ DSM-5 criteria ပါသူက5ချက်ရှိပါတယ် number 1 inattention ဒီ symptoms တွေမှာဒီ features တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီအခုပြထားတဲ့အချက်တွေကနေပြီးတော့မှ6ချက်အသက်16နှစ်အောက်ဆိုလို့ရှိရင်6ချက်နဲ့အထက်ရှိမယ်18နှစ်အထက်ဆိုလို့ရှိရင်5ချက်နဲ့အထက်ရှိမယ်6လထိ persistent ဖြစ်ရမယ်ပြီးတော့ inappropriate for development level ဖြစ်ပါမယ်ဒါဆိုဒီပုံလေးနဲ့ပဲတစ်ချက်ပြောပါမယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင် तू ကဒီပုံလေးမှာဆိုလို့ရှိရင် तू school activities တွေ तू classroom activities မှာတိတ်ပြီးတော့ interest အားနေတယ်သူရဲ့ဒီ school work တွေပစ္စည်းဆိုလို့ရှိရင် disorganized ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရတယ်မကြာခဏသူကပစ္စည်းပျောက်တာမျိုးတွေခဏခဏမေးတာမျိုးတွေ distraction လုံးလို့လွယ်တာမျိုးတွေ mental effort ကိုတောင်းရမယ့်ကိစ္စမျိုးတွေဆိုရင်သိပြီးတော့မလုပ်နိုင်တာမျိုးလေးရှိနေမှလာတယ်အထူးသဖြင့်ဒီ calculation ကိစ္စမျိုးလေးတွေတို့သူတို့တွေ organize လုပ်မယ့်ကိစ္စတွေမှာအားနည်းနေတာမျိုးတွေတွေ့ရပါတယ်hyperactivity နဲ့ impulsivity ဆိုလည်း the same ပါပဲအဲ့တော့ခုနလို6ချက်ရှိရမယ်6လထိရှိရပါမယ်အဲ့တော့သူ features တွေကလည်းအဲ့လိုပဲကလေးတွေကတက်ကြွမှုလုံးကဲတယ်school time မှာပဲဖြစ်ဖြစ် meal time မှာပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာမှာအချိန်ပြည့်ထိုင်နေမထိုင်နေနိုင်ဘူးသူကထိုင်နေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခြေလက်လှုပ်ရှားမှုတွေများနေမယ်ပါးစပ်ကနေပြီးတော့လည်းအဆက်မပြတ်စကားပြောနေရရှိနေမယ် group activities တွေ leisure activities တွေမှာလည်းတခြားကလေးတွေနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုမှာအားနည်းနေမယ်ပြီး impulsive symptoms တွေနဲ့ကကြတော့သူကဟိုထိုးလောက်တာပေါ့နော်မိကုန်းနေမိခဲ့လို့ရှင်နေသူကမိကုန်းစောင်းထိမဆောင်မနဲ့ပြန်ဖြေတာမျိုးတွေမျိုးသူများစကားပြောတာမျိုး interrupt လုပ်တာမျိုးတွေအဲ့လိုမျိုး symptoms တွေနဲ့လာနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ setting ကခုနဲ့အထက်မှာဖြစ်ရမယ်အသက်12နှစ်ကလေးက12နှစ်မတိုင်မီကလေးက symptoms တွေ present လုပ်ရမယ် impairment တွေရှိရမယ် other disorder တွေနဲ့မတွေ့ရပါဘူးအဲ့အချက်နဲ့ကိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်တော့ဒါဒီ ADHD ပဲ suspect လုပ်နိုင်ပါတယ်type ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူတို့က a predominant inattentive လား hyperactive impulsive လား combine လားဆိုပြီးတော့ဖိနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ ADHD တော့မယ်ဆိုရင်သူ့မှာ symptom mimics တွေရှိရဲအဲ့ other disorder တွေကိုလည်းအရင်ဆုံး homologation နိုင်မှာexclude လုပ်ပြရပါမယ် maybe this is a normal ဖြစ်နိုင်တယ် other medical disorders အနေနဲ့ hearing or vision impairment လို့ epilepsy OSA thyroid disorder တွေနဲ့လည်းသူကတော်ဒီ symptoms တွေတူနေရမျိုးတွေ့ရတယ် neurological နဲ့ developmental disorders ဖြစ်တဲ့ ASD, tics, intellectual disability နဲ့တွဲနေရဖြစ်နိုင်တယ် other psychiatric တွေ anxiety, depression တို့နဲ့မှားနိုင်တာမျိုးတွေရှိနိုင်ပါတယ်ဒါအပြင်ဒီဟာလေးတွေဒီ ADHD မှာဆိုလို့ရှိရင်သူက Comorbidities တွေနဲ့တွဲပြီးရှိနိုင်တာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် ADHD က post symptom complex learning disorder ASD movement disorder sleep disorder နဲ့တွဲနိုင်တာရှိနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ diagnostic approach အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုး abnormal hyperactive behaviors နဲ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင် more than one source နဲ့ information gather လုပ်မယ် other causes exclude လုပ်မယ် watchful waiting လုပ်မယ်ပြီးရင်ဒီ problems တွေရှိနေရဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ expert တွေစီ developmental pediatrician or psychiatrist ဆို definite diagnosis and management တွေ refer လုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် diagnosis ကတော့အရင်ပြောထားတဲ့အတိုင်းပါပဲသူက mainly clinical setting မှာပဲ clinical history နဲ့ evaluation လုပ်ရပါမယ် history interview rating scales တွေသုံးမယ် physical examination သုံးမယ်လိုအပ်တော့မှဒါလည်း break test တွေလုပ်ပေးပါမယ် information တွေ more than one source ကနေပြီး gather လုပ်ပါမယ် evaluate လုပ်ပါမယ်history examine နေဆိုလို့ရှိရင်အခုသူ့ရဲ့ present လုပ်တဲ့ symptoms တွေဒီ features တွေ duration ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲဘယ် setting မှာဖြစ်နေရလဲအိမ်နဲ့အကြောင်းတွေမှာ variation တွေရှိသလားဒါတွေကိုဘယ်သူကတွေ့တာလဲနာမှာပြောခဲ့တဲ့ features တွေကနေဘာရှိတယ်လဲဆိုတာကြည့်ရပါမယ်အဲ့တော့ detail prenatal နဲ့ perinatal history ကလည်းအရေးကြီးတယ် post medical history အပြင် early development တွေကိုလည်းမေးဖို့လိုအပ်တယ်သူက family history ပေါ့နော် genetic disorders နဲ့
predisposition ရှိရကြောင့်မလို့ family history of developmental disorder, psychiatric disorder တွေလည်းမေးဖို့လိုပါတယ် social history ကိုလည်း explore လုပ်ဖို့လိုပါတယ် it also important to explore mimics and comorbidities တွေကိုလည်း explore လုပ်ဖို့လိုပါတယ် physical examinations ကတော့ mostly normal ပဲသူက other possible diagnosis တွေကို exclude လုပ်ဖို့အတွက်ပဲဖြစ်ပါတယ်အကြမ်းများအပြင်ကတော့ high weight OFC တိုင်းတာမျိုး dysmorphic features ကြည့်ရမျိုးတွေ complete neurological examinations hearing function စမ်းတာမျိုးတွေ clinic setting မှာလာတဲ့ကလေးရဲ့ behavior နဲ့ communication skills တွေကြည့်တာမျိုးတွေလုပ်ရပါမယ်လိုအပ်လို့ရှင်တော့ rating skills တွေကတော့ not diagnostic but it used to obtain the collateral information မှာ age range ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ rating skills တွေမျိုးရှိပါတယ် parents or teachers ကပါ complete ဖြစ်ပြရမှာဖြစ်ပါတယ် investigations are based on history နဲ့ examination မှာပဲအဓိကတော့ comorbidity နဲ့ differential diagnosis အတွေ့အကြုံလောက်တာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ investigations ကဥမာ blood level တိုင်းတာမျိုးတွေ thyroid function test လုပ်တာမျိုးတွေ OSA အတွက်ကို overnight polysomnography EEG neuroimaging နဲ့ genetic testing တွေက depending on history taking examination တွေပေါ်မှာပဲမူတည်ပါတယ်ဒါ nice guideline တွေကိုအချိန်လေးပြောချင်ပါတယ် guideline မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ abnormal problems တွေ hyperactive behaviors တွေကကြတော့ adversely affect their development of family life ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် primary care မှာတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်เนาะ hands on watchful within 10 weeks လုပ်မယ်အဲ့ဒီမှာအတိုင်းမှာစောင့်ကြည့်ပါမယ်ပြီးတော့မှလို့လို့ရှိရင် refer လုပ်မယ်ဆိုပေမဲ့စတွေ့ကြတဲ့ severe impairment တွေနဲ့ရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ secondary care ကို report လုပ်ဖို့လုပ်ပါတယ် take home message အနေနဲ့ကတော့ဒီ abnormal behaviors တွေ early diagnosis early referral လိုအပ်တယ် primary care မှာလည်းဒါဒီ common frequently တွေ့ရတဲ့ problem ဖြစ်နေပြီးတော့ mainly diagnosis က history taking observation ဖြစ်တာကြောင့်မလို့ကိုကြည့်နေတဲ့အချိန်မှာဒီ diagnosis တွေ miss ဖြစ်အောင်ခါလေးကျ presentation လည်း typical ဖြစ်တာကြောင့်မလို့ဒီအချက်လေးတွေလည်းကြည့်တင်ပါတယ် now treatable ဖြစ်တဲ့ conditions တွေလည်း rule out လုပ်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် that these are some of my reference ပါ Thank you, we have only 2 minutes left if you have any burning questions because we have no question and answers in the chat box if you still have one burning question then you can ask the speakers or the chairpersons from the audience. Ibala, ပြောသွားတော့တော်လေးစုံစုံလင်းလင်းနဲ့ပြောသွားပြီးတော့လေ approach လေးတွေလည်းပြည့်စုံတယ်နောက်ပြီးတော့ဟို demonstration လေးတွေပါတော့ I hope you all benefit from attending this symposium. So we'll give you a chance for one question if you want to ask. Shibala, machine or later the participants in the Jesus I hope you all benefit and particularly to the speakers who have really prepared very well and short at the point in the given time. I'm afraid that we started a bit late, about a few minutes later. So I think with that, I would like to thank everyone, and especially the organizers from MMA and the MEMC for giving us this opportunity to participate and share the experiences. Thank you so much. Whatever you have, you can write or put in the chat box later so that we can come back to you and give answers also. All right, good job, Okay, thank you for joining. Have lunch. Enjoy yourself.